Tam sim no cov ceg dub dub tom no, nej saib yog dab tsi, cov sib tawb, nej saib, cov sib tawb, tawb tau yam kho siab tshaj plaws nti zog lawm. Lub pas hauv no na yog lub pas es lawv da dej na, 24 xuab moos lawv yuav tsum da ib zaug dej hauv no. Yog thaub nram no mas chim tshaj plaws. No mas thaub phaw. Cov ib hluas los sib tawb tom no, nej mus deb ua luaj tom nej. Los tom no me, nej los sib tawb nej sim quaj ib zaug peb saib seb. Ces xav kom nej quaj peb saib luaj li lauj. Peb thab kom quaj seb lawv puas kam ne. Nej cov no yog niam txiv los yog hluas nkauj hluas nraug ne ob tug no na? Yog tam sim no tus hluas nraug txhom loo tau. Xav kom yog yus kiag xwb muaj koob. Yog tsis pom zoo ne, los nram no mas, yog nram no sawv kiag os. Los nram no mas. Ua cas tej no es nim no yuav mus tsis pom kev li. Yog nram no mas tam sim no nyob rau tib tug me khwv tas tas li cas ntxim qi sab qhov muag rau luaj li os. Yog kuv los muaj mas kuv rau ntua rau no tam sim no. Seb nws quaj mos mos los nws quaj li cas. Cas yog sib sib tawb tom no, yog tsis los tom no zog lawm. Nkawd ntshe yog hluas nkauj hluas nraug los yog niam txiv ne, ces nkawd hu sib tawb luaj li. Nkawd mas ntshe yog, tej zaum yog hluas nkauj hluas nraug xwb mas sib sib hnia thiab ne. Rau qhov tias nkawd sib sib hnia thiab sib sib thab thiab. Tam sim no sib sib yam qhov ncauj coj nej saib, lam yog tsiaj xwb yeej yog nkaus tib neeg thiab ntag na. Pem no muaj peb tug tsib tug rau tus nkaus. Nti zog lawm pab tu siab zog na, tsis pom na cov phooj ywg, mas sib ntsib dua lwm zaus.